DJ High Key. Turn up, DJ Effie on the mix. DJ High Key. Turn up, DJ on the mix. And 2. So you hear me part 1 and 2. Hey, every day of any gabai wa mo o. O kana ona ya de mu yodo keke wa mo mo. Iyodo wa mo mo so you hear me. Amo mo wa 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 o we to ne ku ya ya egbe no fo ya ya se gbe ayo. So you hear me part 1 and 2. You go any gabai wa mo enia. E jeje wa ye ke. Wa gbo mu ve. Abi o ga ambassador ni vie wa mi o de ba wa mi o de o mu ve. Wa mi o de. Go Austria, eke na tie lisi. Egege ya dog when ya. So imi eme part 1 and 2. No me go, no me go me o. E wa ni dia e, ni mo e yeki. Ona ga e jama first lady. Ke ke yo do e na tie madam so. Egege na, no me go, no me go me. So imi eme part 1 and 2 of any gaba ima mo o. So imi eme part 1 and 2. Grab your copy now. Mi o, ijo mo no na mo, part 3 and 4. Ijo mo no na mo, part 3 and 4. Honestly, man, don la diana o. O kana, ona ya demo e. Omo bije, ni me gbezo. So, pa me na wa gwana nia. Iye mu ye mu yo to, so ye na mo gboa. Me na ki wa gwana nia, to ki gratis, abi le ya ya na mo ya. Ijo mo no na mo, part 3 and 4. Egege wa gwana o mu ve. Abi e, ambassador ni no me swagi, o Austria wa mi de mu ve. E ma ni dia e ni mo ye ki. Ona ga e madam so, ke ke wo ye na te meke. Ijo mo no ya mo, wa ye ke, ya do gwa mu ve nia. Egenya, ijo mo no na mo. Grab your copy now. Yes, so my people, I greet you all with better style. Please share this video. If you're watching this video, please share this video. I must greet you all. What all right there? Yes, but what's saying now, Danny? Wonder where if I go my I move here. No be or una there any. You understand me now? So, guys, I believe you all watched what happened yesterday about this whole scenario that has been going on since last month, which is Iyodo, Amomo, Anomo, Emino Sunu, Noya Yegbe Kan. Iyomo, no namo. Wa da yo say na pe video ni ne, if you need you, Iyomo no namo part 3 and 4. That's the stage my you know. The stage here mono grant interview. No na yeah, to the extent just they go to radio station to go to narrate his son and his daughter-in-law. A lot of people call. I listened to the video to some extent. I have to leave the broadcast because it was no longer interesting. You understand? It got to the point that it was no longer interesting because we don't do broadcast because we call interview person. Everybody they talk to the favor of the mother because say she did the platform. And there was a guy that really makes me happy for that broadcast. One of the caller, we say everybody call it insult. You know one thing about our people? Who they talk truth, them their enemy. Me, I become my enemy to dey speak the truth, not for my favor, but the favor of the God Almighty. You understand? One guy wey come challenge this woman for that interview yesterday, wey be say, "Why you grant am time? Why you give am time?" Some useless men wey dey call say, somebody come to your platform, look at the way he was talking to mama. Mama will not respect herself. They call am, they call her, they will use am talk to mad woman. Mama will not respect herself. You go talk to mad woman. Mama na mama, we all of them talk. Wetin happen to papa na papa? You all love mothers, but you guys don't love fathers. Fathers na shit, or we on a day. Because no be papa na him pour sperm for mama body. Wey mama take born pikin. Wey all of una take dey come pikin today. All of una dey come una be pikin today. Una respect mothers. Father become useless for una face. Even to the one wey don even die. Dem go even lie against the one wey don die. For that same broadcast yesterday o, and all of una dey clap hand. Because I no see anything wey that woman come talk yesterday, wey many of una never hear for this social media for the past 2, 3, 4 years now, wey this whole scenario dey ground till today. I no see am. You see, it's so unfortunate say some people, I no know the one of the reason. One I just see, if I just dey here now, everybody go dey dance to me. Now, my platform dey, make I dey talk the truth, make I dey talk the truth, make e no block me, make I dey talk the truth, make I dey talk the truth, make I just dey dance to all the rubbish wey mama go dey talk. Una go dey clap, una go give am love and life, Jonah. Una go dey clap for Menwa. Why pay yo no ya dey eti, no ya dey eti. And why we no tell him dey yo? Between una mind, una know the truth. Una know the truth o, but why can't comment yo? Why can't tell yo? Not here, not here, no way. No. They grant this woman interview yesterday. I believe am say that most of the things wey we don hear, most of all the things wey we talk yesterday, na wetin we don hear. Now I still talk. E take am go another channel, another level of narration. Now, all this while, this Iyodo, wait, make I stand up. For those of una wey don't know am, well, this one wey una see so, na him be Africa German First Lady, married to this man. This man, na this woman be husband. They get four good children wey God take bless them. For the eye of this one, this one na witch wey marry your own son. You understand? So this woman now, they say this woman use ojuju, put ojuju for make we stay sleep with this pikin. Wey make this pikin come love this woman. You understand? Now, this woman, for not the witchcraft wey this woman get, use am born four good children for this man without one not die. Automatically, this woman na mama, na mama. This woman so, no be girl again o, na mama, na mama. Even though this woman dey 90 years, this boy love am. At 90 years age, he give this boy four children. No one die, no one be in bedside, no one be special child for inside. God protect all their children complete. They have a happy home. I see a lot of frustrated single mothers for this world wey be say they don't love the happiness between these two people. You understand? There was a video that got viral 2 years ago where this woman open her armpit, make her husband lick am for live video, which we, the Benin men, traditional men, we quarrel put for that act. Why we quarrel put? Because he put am for social media. If you like it, la for inside house, e no concern us, na him wife. From the head to the toes of this woman, na this woman get am. Anyhow e take chop am, e no concern us. As far as say e no come be abused to children, e no concern us. The reason why e concern us, it is when they now bring it to public, it come become abuse to the teenager, to the children wey dem dey watch am. Na then we go for say, ah, bros, for all this thing. We go even say, ah, this woman don spoil this bros. But in all this while, dem do their thing, they go jejeje. No noise. But this woman is not happy with this same woman because no be the kind of wife wey he want make him son marry, no be son go marry. My people, for this world wey we dey so, gone of those days wey our papa, our mama dey choose woman for us wey we dey marry. Na we dey choose by ourselves. Ya zo so bome, emi no jo mama ze, I zo se no ma. You understand? This woman, this particular woman, so wey be the stepmother, the mother-in-law. I mean to say this mother-in-law, no let these people get peace for their marriage all these years. Because no be wetin he want make him son marry, no be his son go marry. Peace no dey. The interview wey dem grant this woman yesterday, where that interview for be perfect, wey e go be the best interview for the world. I wish say the three children wey this woman born, na only this boy na be bad head for inside. I for say na this woman na him spoil his husband. My people, make una just dey listen to the explanation. If to say these three women, three children wey this woman born, they are all here in abroad in Europe. They are all here in Europe. If these three children, two for inside are in peace with this woman, it's only this boy na dey fight the mother. Only this boy na dey come out for media dey insult the mother. I could have said na this boy be bad person. Na this woman spoil this boy. But with what you all know, have heard, have seen so far on this issue on ground, this woman is not in peace with the three children abroad. The three children are in war with their own mother. Because this is the only boy, the only son of this woman. This woman no wan make this man marry his own choice. Now, this quarrel has been on ground before the intervention of this wife. This quarrel has been in existence before they married this woman into the family. And since this woman came into the family, it was not the choice of the mother-in-law. This woman became having problem with the mother-in-law. So all the pity face, the smiling face, pretenders, pretending to be a good mother-in-law, wetin all those one come mean? Many of you watch the video where this mother-in-law laying curse on the daughter-in-law on social media. If na you born this girl, you go come up for live video, come dey lay curse. When you know say this girl get mama, na mama na born am. The way this woman be na mama na mama, na so this woman mama be mama na mama. Which mother, responsible mother, go open her two naked eyes, dey see say dem dey kill him pikin? E go dey clap and dey put. E go dey happy dey put. E go get joy. And many of una sit down, dey support this woman, dey bring down in your own house, dey scatter in your own home, her own personal home, because this is her home. Wey una no know. The first grandchildren wey you get, you wan turn them to fatherless, motherless. All of una sit down, una dey fight for yeye mama na mama. Una forget about the grandchildren, the first great grandchildren, the first children, four good children wey God send to this family life. Make this woman curse now, kpai the two couple. May God forbid say this woman curse, kpai these two couple. How many of una go fit go take those four children? Go take care of those four children wey God send to this family? How some of una take dey daft, una no get sense? Una dey look, I no wan call her name because the way I take dey, if I call this woman name, many of our women no go like me. If you born pikin, pikin go born you. Na so our ancestors talk am. Ara biomo, omo ibioma. Iye no dia kokomo, oku we gedegede hu. May God bless our responsible mothers. Make una children no go die for una eye. Any evil woman wey dey plan to destroy your children, na himself go destroy. Una forget say this woman, na mama na born am. This particular German first lady, e get parents. He came from a family that love her, wey she love. Una forget. Una dey listen to woman who abandon his own four children. This woman has four children, two boys, two girls. Go do igbiagia. One come die for inside. Madam, dem no pay your bride price. You born four good children for man, dem no pay your bride price. The man a drunkard, as you said. That man a drunkard. Drunkard get car at that time. Drunkard get bus wey take dey work. That same drunkard man, you follow am as a bus driver. You open leg for am. If you no be olosho, you see Ologogoro wey dey drive bus, wey get bus, im own personal bus wey dey drive. You open leg for am. You open eye. Man wey no pay your bride price, abi? As you said, you open eye, born four children. No be say na two times you born am or na once you born them. Four good times. You open eye, born for man wey dey drink for four good times. And you come up for social media, come dey talk say the man na drunkard. The man no get money, poor. May I pick this call? Hello? I dey hear you. I dey live video. You dey live video now. You dey the level. You understand? You open eye, born for drunkard. Una wey dey call in, I no even send this woman. Una wey dey call in, na una just sit down. Una come still call in now. Una come still talk that thing una dey talk yesterday. Me, I come dey analyze am give una. You understand? Mama na mama, make e go beg the mother. I thank all of una wey say make she go beg, make the man, this boy, go beg the mama. Very good idea. I wan beg una one thing. I use God beg una. This boy so, im brother wey die, make una make sure say una go resurrect am for grave. Make the brother go still go beg the mother. Una dey forget one thing. Una turn to fowl wey be say if you see one pikin, you go say all of them don complete. The moment convulsion collect im own brother, this same woman son, wey convulsion kpai, una no dey talk about that one again. Leaving these children, go Lagos, go do anything wey you wan go do for Lagos. If na olosho, go do for Lagos. Abandon children. Before you come, you carry concrete, you follow man carry concrete, and you still say that man poor. You follow man carry concrete, you still say that man poor. So you dey follow man dey carry concrete, now your pikin die when you no dey there. When you no dey there. Clap for yourself, madam. I like many of una, the one wey take talk for the favor of her. You want to take talk for her favor. May God bless many of una. But the truth will still remain the same. For me, this woman a bad mother. Na wetin? Bad mama. Na mama na born me. And I still get sister. Na woman I marry. God will still bless me with girl pikin. May God not make me become bad father to my son or to my daughter. Dem say we dey use am dey pray say make the suffer wey we suffer, make our children no suffer that kind suffer. Usene sene so ine. Good mother, lovely mother. Una know why? I go tell una why. Because una dey see the way she dey open leg for Facebook. The way edede, many of una be idiot o, una no know. Especially, see even the presenter, the host of the program, go make one statement. When you dey challenge the guy wey dey confront this woman yesterday, say you for our own country, you dey see where woman dey hand over children to husband. Oga Buditi Radio, I greet you. You sit down for your platform, for your live video, you get 2,000 plus dey watch you. Dey use your mouth dey vomit abomination. For Benin, where you come from, you don see where woman dey sit down, dey jogo or yamado. You go give out im daughter to husband as the man or as the family. Or when no biomo, I know, I know no. Why is we saying, "Egbe no, egbe no bera, egbe no bera," or your moyo woman? Now, man, family, now they marry her daughter, not the woman. And since I'm a cameraman, I've done a lot of recording, marital recording, marriage, traditional marriage for Benin. I never see where mama side, mama family, they marry daughter out to husband. Na only father side na I see. Iyomo origo, origo, origo. Egbonu na suse igbiaga viwe. That song na for mother. When the father will sit down in the parlor, they will call him. Even though that woman no dey marry that man again, the day of the marriage of that him daughter, na him husband side, him former husband, the father, the biological father of that girl, now they go to do that marriage. They will call the man go. If man people dey opposite house, if people dey opposite, maybe no agreement enter that house where they do that marriage. You go dey opposite house, or even dey inside motor. The family of the person wey they come marry their daughter go go give her your money, mama money, for inside wherever the woman dey there. But where they will sit down, count the woman, the girl, so count her for her husband lap. Na the father side. Oga Buditi Radio, Afro Radio, for where we come from, for Nigeria, for Benin, our tradition, woman no dey hand over woman, girl pikin to husband. Okwu ewe ra no wa, ve gbeni makere, ra ve gbeni makere. Okwu ewe ra no wa. Aye ni si iwogun. No adam e ho wa ke a mu ewo ria. Get to our life brokers. Aye ni si iwogun. You understand? When you see crowd of people watching you, you dey talk wetin no dey tradition. You no know wetin dey cause all this quarrel. Say na ancestors. Now they bring out this yamayama quarrel. So you see na this quarrel dey ground. When you sit down for your radio station, your radio station, they talk wetin no align with tradition. I no go blame you now when you no reach. Let's go there and analyze this video a little bit. Little bit. Something don already dey outside. People don already fight. Eh? Person wey dey tear him cloth for outside, you no go dey cover the cloth inside house. Now. So na outside, then you still come cover the cloth. Exactly. If person beat person, if the person wan apologize, he beat you for outside, come dey apologize for inside house. E no make any sense. At all. So that is why we dey do this thing for outside. Because I know a lot of people, they say, "Why you go come live video? Why you wan come talk about this thing again? This thing don dey finish. Be like say you wan use am do this thing. Your pikin don already rest. Be like say, or you wan do am again to take provoke them. You wan come talk something. When you go come be say they go come dey vex again." A lot of people get their opinions. I dey see all the people wey dey talk since all this time, which is good. Everybody get their own way when they take dey talk their own thing. But me, wey dey carry you come here today, I get my own thing. You, wey me call, come here today, you still get your own thing. Before you come, me and you still talk. Yeah. So no be wetin we come talk say, okay, we wan come. Like I still tell you before we dey come here, I say you need to speak your mind to the world. People need to hear you. Because a lot of things wey they talk, when I still tell you, so I go still ask you. And I no let you tell me personally. Of course. I no let you tell me because I want me you talk am for here. Na here I want make everybody hear am. Exactly. No fear for that one. No need for you to come tell me. Then I no come fit ask you a question. That's why I say I no wan hear wetin happen. So, make I first ask you the simple question first. Okay. Your son, you love am? My son. Yes. My children, make I say all my children. No, no, I dey come one by one. I wan ask first. Okay. So, yeah, I love my son. Yeah, I love my son. Okay. I love my son. All right. So, which means as we dey here today now, no be fight we carry come. No, for God forbid, not at all. Nah, nah, nah. Me, I no even get power to take fight because me, I don see all this day when this thing dey happen. Make I tell you the truth. I no be myself because I was down. Okay, so my body na no be water dey inside o, na blood. Okay, as a mother, so I no come for fight. I no come for anything. I just want people to hear me out, to hear my side. For those wey dey judge me wrong and all, at least make dem know wetin really happen before you go dey judge. Okay, so that's why I say make I, when you tell me, I say no problem. I say make I still come talk my own part as e take happen. Okay. Okay, thank you very much. And I want to say a very big thank you to you. Eh? Thank you. I like people wey dey honor their word. They say na your word is golden. To me, your word is golden. Thank you. Why I say your word is golden? Immediately I bring the flyer come out. I know say a lot of people try to reach you. A lot of people call. A lot of people come my page. A lot of people come use words. They say e no go happen. Even when dem dey write, you know say I no call you, tell you say you go come or you no go come. I no call you because I believe say you don already tell me your word and you kept it. Thank you. Really, no be person go tell me wetin I wan do. They don call me. Many of them, they don insult me. They don, but I no care. This is my own. Wetin I wan talk. So their word just be like say, no be dem born me. So no be dem go tell me wetin I wan do. I know what is good for me. So na their mouth dem take dey talk because no be dem carry me come Europe. So thank you, thank you very much. Thank you very much. So now, wetin we go do be say I get questions for you. Okay. I get questions, and the question wey I get for you, I never ask. I write them down. Okay, no wahala. We ready. But you go just tell us really from your own mind. This time na your opportunity to take clear some things wey people dey misjudge wey dem get about you. This is what we talk about. So first of all, how you take meet your husband? Okay. The time when I meet my husband, it was the kind of situation which I no want, no be wetin I wan talk for here because na something wey be say yes, no be wetin dem dey talk for. E just family something like that. So the man dey stay near my papa house. So the man wey dey stay with am, he with the man dem dey stay together. So on my way coming back from school, sometimes I go jam the man for road. Na so we take know, because the man near my papa house. So through then I take know this Obi Obo, that is his father, they call am Victor. So na from there now we come dey play, dey play, dey play. The man no get anything. The man was a danfo, that is a driver. So the man no get anything. Just dey squad with this friend. So from there, I come say, okay, I like the man. Me now, I dey like people wey dey tall. So I just like the man, but that I never even reach 20 years. Make I say so. So I think I was like 17 to 18. So na me with am come dey play before we come dey our relationship like small pikin. But he really senior me well well. So na so I come take, we come dey play. I come get belle for am. So when I get belle for the man, the man, he no get anything. Na six pin, like you know that student six pin. Student bed. So now we dey sleep before when I get the belle, the man. Na so so fight we dey fight o. Because I no know whether because say the man na Urhobo man o, because I be Benin. So so fight, this so beat, na he dey beat me o. As I get the belle, so the man no get anything. Destiny I still dey inside the relationship. So the day when I wan deliver, na the man come go. Na one room we stay start our life. So from there, the man come go carry room and parlor. He come equip everything. When I born my first daughter, so na there we come go the house. From there we come dey o, nothing. So things come good for am. He come get your own motor, he come get your own car. So everything was okay. We dey okay. But problem when e dey, if I say make he give me money, make we take prepare food. Na beat o. I come say, ah. My papa come call and say, "Owi Obo, why you dey beat my pikin like this? He no give you this pikin wey you dey beat so." I come tell my papa say, "I wan comot o. This man dey beat me o." Na my papa, na he no make me comot for that marriage. Because the man no put money for my head. He never marry me. So my papa come tell me say, "My pikin, no comot for the man hand. Born every pikin wey you want, excuse me, wey you want born. If you want comot, you fit comot so that one pikin no good for house," because my papa na only one him mama born. He say he suffer. So I come really take my papa advice. I come say, "Okay." So we come dey o. So things dey okay. Till when the man come go put hand for wetin he not supposed to put hand. So I come get belle again. I come get second one. Na be this my son. So na so so fight. So so fight beat. Wetin dey cause trouble? Bring money and anything no dey because me, my mama no teach me say if you dey husband house, you go dey flirt. Because my mama no flirt. So the man na so so beat, he dey beat me because me, I be person wey dey dress. I like dressing. I like, even though self, anything wey I like na I dey wear. But people dey admire me, but e no mean say I wan follow them. So this man just dey beat me. Get one day with me with belle. As the man take talk, na so he raise his hand like this. He knock me for back. Yes, my people, make we dey chop am small small as e dey hot. Get points wey this woman bring now. He say he like dressing. The people dey admire am. No be say he wan friend them. You understand? And get it clear, say the man dey always dey beat am because he dey always see am with man. Say people dey admire am. No be say he wan friend them. Have one word wey the son talk. His son say, this him mama, now she dey look herself say she fine. You understand? She dey always move with different different men, even when she was still under his own father roof. When I dey try to underline some points, well, those points I want to bring up for this, or for our own talk, oh, you understand? I dey combine our talk now with the talk of his own son because his son dey talk am real. His son dey try to carve am. If you go watch the son video when the son come and say he wan really talk, he talk the thing real the way the thing dey be. He no carve am. So if you dey watch your own carving now, when they carve, because na him dey interview now, he knows how many people dey watch am. You dey feel me? So he dey crowd now, dey talk. You understand? Dey talk things wey sup years back, wey some of us never born, or some of the don born some of us then, you know. Now, him na fine woman wey be say, man, he dey like dressing. Automatically, you know, now, he dey like form, he dey like showcase herself. You dey feel me? So, and all those kind dey like drivers well, well. You understand? They like driver, they like musician. You dey feel me? So, he dey always go with men. According to what she talk, oh, so she dey go with men. So, and which, no, say, no Nigeria, no African person go tolerate that nonsense from any woman. Leave the fact say we dey abroad, we don want the toxic relationship, violent for, no. Una know say Africa na Africa. When we come for that time, from Bongo, our parents dey cure our mama. Gbas gbos, una know the story. For Bongo, they see you with man, na problem. Our dad dey jealous. No be nowadays wey we dey for abroad, we say, you go dey see our useless men for here. They go dey house, we go dey come last their wife for their own room. They no dey talk. They no dey talk. For me, the woman dey bring money dey come. Real African men that time no dey tolerate nonsense. They see say their woman wey they dey follow, they dey see am with another man. They no dey gree. The thing dey cause chaos. So if this woman talk say that man dey beat am, me go gree. You know why I go gree? Because why? This woman dey flirt. This woman dey move with around different different men because she dey see herself say she fine, and that thing go provoke Nigerian man to whip woman well well. Now I know the story. None of us will say, many of us were inside, 85% of us came from polygamous home. We came from Africa. We know as our parents dey act those days. You understand? So make una dey hear am clear. Make una dey see where this whole story dey go. And this thing na memory wey this woman don, wey she no know say she put for these children brain, wey she put for that man. Wey all this way dey see their mother, the kukere waka wey their man dey waka. Out of that one, their man still go jam. The maltreatment wey this woman family maltreat those children. All the video wey the boy vomit out. Or wey we now, oh, you understand? Wetin you do small pikin? Now look at, you think say na small pikin, e dey memory. Now when e don become man, matured man, now you come sit down, come remember you, the evil wey you do am. Now wetin be the problem wey this woman and his son dey pass through? And all these things wey you do to these children, you no still cease to bring your head down, bring your ego down, and draw your children close to yourself. Make peace between them. If there's any way you offend them, they should forgive you. Let peace reign. Instead, you derive joy in going to native doctor, to native doctor, laying curse, giving them problem, not gonna get peace of life. Say because you born them. Say because na you born them. To the extent of you laying curse on your children. Una wey dey support her, una dey hear o. You understand? The points wey una get, wey una make una support am. My own points wey I get, wey I make una vex for this woman. Now when they bring come, una dey see am. I go say, "Ma for just fall with belle for say God." So now people wey dey my pass street, they come dey say, "Ah, why this man dey beat your daughter like this? You no go go report am?" My pa go say, because my pa don already old. Pa go say, "Ah, Obi Obo, imagine mon, excuse me, I no give you this pikin o, no go kill my pikin for me, no." So I can't rest. So I just bear everything, say because make I born all of them for one place. So na so so fight. So that two pikin wey I get, so things come dey somehow, come rough. As things come rough now, he come carry motor, come go Warri. So as he go Warri now, come go see him mama. He come leave me. Only me, Mercy Life. Two pikin. Thank you very much. No money to take it. I need to go meet my mama. Mama come help me. I come find money. I come go Warri. As I go Warri, I see am for Warri, just dey ride bike, dey come. He come see me, me with the other, the small one dey with me for back. The senior daughter, I hold that one for hand with the load, suffer. I say, "Okay." God was so kind. He just dey ride bicycle, dey come, he come see us, he come help me. Now we reach house, we come greet him mama o. So nowhere to stay. Him mama dey her house. So we come go their family house. As we reach there, the man come say, okay, he want dey use the car take dey work for Warri. Owia. So na him mama dey. So from there now, now we come dey o, mama come give us food, do everything. Now we come go a family house. As we go a family house, no food. He go go dey work with him car. He no dey leave money. I come say, "Okay, no problem." Na him uncle wey dey for the family house, for the compound, na the man come dey give me money, na I take feed the children. With the people wey dey build house around the area. So they wan try make they sleep with me, make I come dey follow. I say I no dey do that kind thing. Me, na money na I come find for here. But my husband, he dey. They come say, "Why my husband no dey give me food?" Even the uncle, he come dey quarrel with my husband. So him mama. The family house wey they carry her go. The people around the area, they try, they wan sleep with you. You come tell them say, "No, you no dey do that kind thing." But na money na you come find for here. For yourself. Continue. He no come dey gree make he give me money, make I take feed these two children. I say, "Okay, no problem." And mama, all of them, they find me for Benin. They don't know. She also says the mother-in-law, which is the mother of her husband now, no dey gree make her husband dey give her money make e dey feed the children. Continue. Where I go, dem don dey find me. So I come say, okay, since you no give me money, make I take eat. You know, for Urhobo land, na women dey carry this thing, sand wey dem take dey fill house. Many women dem dey do am, dem dey carry concrete. So for the compound, na I come call one woman. I say, abeg, two children wey I bring come, dem no dey eat o. Na this una uncle wey dem no go give us food again, dem come give us eba. Dem come give us their banga soup. No meat o. The thing na so so water water. You know, Urhobo, the way dem take dey cook. I go still manage am, make dem eat. Dem no eat am finish, I go cover the food for next day because I no get the one I wan give them. So I come call one woman, come say, abeg, help me. Make I go do any work at all. Make I take feed these children. Make I take find money go Benin. So na this woman come, she come help me. So I go dey carry sand, take dey fill house. Fill house, dem come pay me money. I go see money take buy all this DIY, something wetin children go eat. I go see money take dey buy am. So thank you. Na hear wetin talk here. Na here im don carry concrete for come out. Una know say for Warri, for Delta, women dey do service, dem dey do lebuki. Women dey do plaster. Women dey do filling. If you don build house, dem dey do filling for house filling. All those red sand, wey dem dey use red sand dey fill house because that side na white sand dem get for Warri. You understand? For Delta side, na white sand dem dey use. Dem dey do filling. For left, for those who never go there. You understand? So you dey see their women. Some of them dey put pikin for back. Dem carry epan for head. Dem dey do filling, which is normal for Delta. No be like Benin. You understand? But some place fit still dey for Benin o. You understand? Because na wetin I don see, wey be say women dey do lebuki soup. Dem dey do filling. You understand? So e dey for Benin like that, but no dey common. E no common like Delta. That is where I go believe say you go carry, you go do filling. You understand? As I say now, na Warri. E get one day. Continue. When I carry sand, make I take fill the house. So make I jump from that place. I come go jump put for one wood, the one wood wey dem cut, wey dem no cut well. The wood come enter my leg, blood come dey rush. Na I take leave that work. So the uncle, he come call my husband mama, come say make Yeah, dey Lagos. This girl wey una dey punish like this. So this girl get family. Anything do this girl, dem go ask your pikin. Abeg, make your pikin find money give am, make she take go back to her parents. So na him papa come find money, come carry my children, come go Benin. So as I go Benin, mama come dey, she come dey say, "Ah, where I come enter? Dem don find me, nowhere to find me." I say, "See wetin happen to me." So na I come take dey my papa house. As I dey my papa house, the Urhobo, the Victor, he come come. So as he come, I say I no dey go again. My papa wey still dey talk say go, no dey born. I say okay o. Na I come get belle for the third one, get belle for the fourth one. So as I get the belle, na the same problem. This time around, this man come stay with me for my papa house. He come dey stay with me because my papa come give me one room, me with my children. So he come dey stay with me, carry all his things, come stay wahala, come stay with me for house. My brother, na beating. Sometimes we just dey fight for my papa compound. Nobody dey hold us. So all the people wey dey the street, dem come dey ask my mama say, "Ah, you just dey here? This man wan kill your pikin. You no go go report am for station?" So the mama, dem come dey side this man, because if dem side am, maybe he go leave me, he no go beat me again. So na I come say, I no know this kind friend wey be this one. You wan kill me? I greet you. I must greet you. Yeah, so I been wanna help me greet this mama. She try. He said the people wey dey around, to the extent the man now dey live with this woman for him father compound, where him papa and mama dey. Na this man, this woman come dey live. In the presence of your papa and your mama, this man dey beat you, right? So as this man dey beat you, neighbors now come interfere, say, Your papa, your man dey here, they beat your daughter. Why you no go report this boy, this man for police station? According to am o, una dey listen o. Why you no go report this man for police station? You understand? Then your own papa and your mama now come still dey side the man. Or when I say the man still dey beat you, your papa and your mama, for the good wey you do, for the good character wey you get, for your beauty, for your obedience, you understand? For your faithfulness to your husband. My people, make una dey use sense o. This matter get clear for here. For your faithfulness to your husband, wey you get four children for, in the presence of your father, your mother, your husband, for your back pan, your pa house, your husband wey una dey live together for your own father house, Oriobo, as we saw, as we talk, Oriobo come dey beat you for your pa house, for your pa presence. Your pa no talk, your mama no talk. Neighbors come call your parents now. They advise your parents say, "Una sit down, Oriobo dey beat una daughter. Una no go call police for her." Una dey listen. Your parents now come dey join Oriobo. You understand? They come dey support Oriobo. They no support you with their pikin. You think say that matter clear? You think say wetin you do clear? You always talk say this man beat you, but you no tell us wetin you do wey make this man beat you. I believe say this man no dey psycho. You understand? Because if you say dey wako, nobody go gree make pikin married madman. You understand? In the presence of dad, your husband dey post you, dey beat you. You sure say your character clear? Mama, no vex o. I just dey analyze wetin you dey talk for mouth. Make the whole world for hear. You understand? Because na only you wan talk now. The man don move. The man no dey alive to judge wetin happen. Because na the man, to say the man dey alive, na the man go come laugh down, talk say, "See wetin, yes, he beat you. See wetin you do. Wey make am beat you. Wey make your papa support am." Una dey feel the point, una dey feel the vibes. You understand? Then the man go boldly talk and say, "Yes, he really beat am. But see wetin she do. Wey make am beat am. For your own father house, your husband post you. And your father and your mother support your husband for posting you." Auntie talk am well. Ancestors do. Because of, I ask you for money, make these children take eat. Okay. One time, one, that my Now, where you carry am go be say, why the man post you? Because you ask the man for money, make these children take eat. The man come post you. Your papa come support the man for beating you, for you asking your husband money to cook for your children. Your husband beat you, Jonah. Your father, your mother come support the man. Say, "My in-law, you do am well. My in-law, God go bless you. When you take beat my daughter because my daughter ask you money." Hey, mommy, hello. I greet you. I raise nyash. You understand? I always nyash for you. I greet you. Continue. Son, when he no well, he get measles. I come say that time na 10 naira they take dey go hospital. That is Ugbowo. I come say make he give me money, make I carry am go hospital. He come say no, make I go prepare pepper soup. Make he drink, he go well. Now I say, "Ah, person wey him mouth big, he no dey even dey carry breast. I 3 months on I dey o." I say, "How you want to drink pepper soup?" I come go meet mama. She come give me money. Now I come carry am go Ugbowo. They come give her injection, give her everything. Wetin I go dey give am. So the boy come dey okay. I still dey my pa house for there. All this one, he no dey give me money. He no dey do anything. Na so so fight. So e get one day, as the man don still beat me, I no see, I no get, only one brother na I get. He no dey stay with my papa. So na the rest they dey for husband house. Na me with my junior sister, all of us na dey house with my mama, with my papa. Na so the guy, he beat me o, so tey I wan die that night. Na I be wan go commit suicide. I be wan go kill myself. The beating was too much. I no do anything. So as I dey go, I don reach Okoro, the river for Okoro. Now one man come see me. The man come ask me, "Where I dey go this night?" Now I come tell am. Come say, "No, say make I no do am." My mama that night, they come dey find me. Say make I no do that thing wey I wan do. Come carry me go house. So day break now, I come go back to to house. When I reach house, mama come dey say, "Where you go? Where you go?" I greet you, mommy. I hello. Your husband beats you for your papa house, where you dey live with your papa for house, with your husband. Your husband post you. You not do anything. According to you, oh, and wetin you talk, I dey repeat again. I dey louder, make dem for hear. You understand? Your husband post you. You not do anything. You come decide to go commit suicide for Ikpoba River. And as you dey go, now you come see one man for road. Na so man you dey see, oh, you no dey see woman. Hello, mommy. You come see one man for road. Now the man come tell you say, "Make you no do am." You come tell the man say, "See wetin you wan do." Now the man say you no do am, come take you go out. Mommy, hello, I greet you. I must greet you. Thank you very much, ma. Now I come dey tell mama. So now the man come dey tell mama say, "No be me with am quarrel o. Na mama, na me with am quarrel." And mama say, "Ah, you when I dey join say make you no beat this guy, I dey join you because you make your mind come down. Anything wey this small girl do, make you forgive. Now you dey put all the blame for her head." I say, "Okay, no problem." Money no give me, make I take start market so that make I see wetin I'll give these children. Sometimes I no dey see money take dey cook. I'll go buy groundnut, 1 naira. I'll come grind am. I'll come put white Maggi, come make eba, give these children. They go eat. So I come dey do am o, no way. The man still dey na so so fight. If I go see my friend, one of my friend, wey still dey along our street, if he just see me for there, he go just park car, come out, say he wan fight me. So the family of this girl, all of them, they go come and they'll say, "If you touch this my friend," they will follow and fight. Go still drive comot. Na my papa house they stay. This one I dey talk so. So na so we come do am o. They beat me, balan blue, beat me, no be here. I come say, "Okay, make I start to dey sell rice." I come dey sell rice. Dey do small, small market. So make I take dey feed the children. So na so I come take do am o. Before my brother come say, "Okay, now." My brother no even tell me say he wan go see somebody wey he wan carry me come Europe o. Na I just see unexpectedly. So una, they dey hear of that woman, Esther Nobaga. So she come say, "Okay, my sister." The time wey he come tell me, say, "Ah, make we go meet this woman, make carry you come Europe before this man go kill you," because the beating was too much. I no flex, I no, nothing like that. I no dey under a roof, make I go dey flex. No, I no dey under a roof. Na my papa roof I dey. Na he come stay with me for my papa house. Nothing. Na so be the beating, eh? I say, "Okay," my brother come say, "Okay, make he do the paper for me, make I go Europe." I come say, "Okay, that one go still help the children." So na so we come do, they come do the paper, we come go Lagos. Because if they wan do visa, you need to go Lagos. Now that one I wan ask you because your pikin for one of him video talk say you abandon them, comot go Lagos, go dey work. So talk about that. I no abandon. I never, because I no abandon them. My mama dey there, my sister dey there. All my sisters na they dey my papa house. So I comot go do visa. So when the Esther Nobaga come say make we go Lagos, because before you come go submit for embassy, Italian embassy, you need to dey there. So we go there, we stay for Lagos. As we stay there, where they put, we plenty wey they carry go Lagos, no be only me. So we stay there. The time when our visa will take come out and everything. So we stay say the visa never come out. Now we still go back to Benin. Later we still go back again. Later when the visa come come out. Na so February 90, I think February 90, 1990. I come. Na so I take enter Europe. So as I enter the Europe, I dey Europe. Quick ask you. As I dey, Make I quick ask you. I know say you talk say the man, I know say you talk say the man dey maltreat you, was beating you. But before you come decide now say you wan come Europe, na two of una come agree. Abi you don already make up your mind that time say you wan comot leave am? No, because me with am no agree. I no come dey with am again, but he come dey with me, come stay with me with my, that is for my father house. Because I no come, I mean, with I no agree anything say I dey come Europe, I wan agree with am. No, because this na the man wey dey maltreat me. E no dey give me money for food. Wetin I wan agree? So na so I take go meet the woman when I no go meet am again. Na so e take do my visa, take come. We no agree anything. Me with her no agree. Okay, so if una no agree, you don comot. Wetin go come make you leave the man wey you no dey with for your father house? You said, come again. Una no dey again, una no agree. Eh? Dey maltreat you. So wetin go come make you leave the man wey you no dey with anymore for your father house? No, because him, when he dey there, later he come comot. He no come stay my papa house again. Later he come comot for my papa house. Because this one when I dey talk so, he come comot after when the beating was too much. So he come go rent him own house. Because my papa come say, make he comot for him house, make he no come kill her daughter. So he come comot, come go rent house. I don't know the side when he go rent house. He come comot. So I come dey with my children. That time when I dey sell rice and everything, he no dey there with me again. He don already go rent him own house. Because when he go dey beat me, he go tell me say, no be you go born first pikin for me o. All the pikin wey you born for me, they no go, they no be, he no like them. And secondly, na Ita woman, na he go born his senior son for am. I say, okay, this na my children. Let me take care of my children. So when I go dey sell rice up and down, e no dey my papa house again. But this na the period when e take stay my papa house, when we dey fight everywhere. Before they come, my papa come say make e comot. He no want him, he no want am for my papa. My papa come say make e comot so that make e no come kill me. So now from there, that time, anywhere when you go come see me for road, you go just dey stop, dey fight me. So now from there, I come Europe. After when I come Europe, so I come Europe, I say like, you want ask me something? No, no, you can stay. Don't worry, talk. Okay, so I come stay like 1 year for Europe. So that 1 year when I stay for Italy, when we come, we no get where to stay. Everybody know as when you no get paper, you no get anybody for Europe. If you come, as everybody dey suffer. No house, no anywhere. You need to sleep train station. I stay for train station. I sleep for train station. I sleep for gutter for Europe here because I no get house. So I fall sick. I come dey sick because cold come enter my body when I no get house. Because all these our girls when see they get a black boy, we still beg them, I beg. Go follow una go house, go bath, go see it. And so I take dey survive the time when I dey here. Before they come help me, I come get house. No be house, so they no dey give black house. Na pension. Na people dey stay that time. You go dey pay every day by day 25 lire when we dey pay that time. So I come fit pay all the gbese. So when I don do am finish, my papa come die. So as my papa die, I come say I wan go Nigeria. I no get document. Now they say make I no go. You no get paper. How you take come back? Now I say my papa when I wan go, I wan go see. He go help me come back again. So that's why I take buy a ticket with my passport. Now I take go Nigeria. So as I reach Nigeria, they don bury my papa a day after before I come. I come say, okay, no problem. So I come stay for Nigeria. They always dey go Nigeria. They stay with my children. So I stay Nigeria more than 6 months. So later I come say, okay, make I go prepare my paper. But you get somebody when they help me for visa. Maybe if I want come Europe, e get as they take dey do am. I'll go give the guy money. I'll still go tell am say, I beg, help me prepare document. So na so we come dey, the man come say, okay, no problem. Make I bring so, so, so and so amount. I come say, okay. Since they don do the burial finish, no problem. So now I come go Lagos. So before I go Lagos, my son, the small boy, Martins, that boy dey okay. Anything no dey do am. The boy dey sound, he dey healthy. As I go Lagos early morning, make I go embassy with this guy, make he help me do prepare the document when I want use take comot again. Now my brother, when he senior me, he come call me. As he call me, come say, "Come o, Martin is not well." I say, "Ah, wetin dey do am?" Because the boy well when I comot. As he tell me, now I run. We just go park. And so I take buy this thing, ticket, we take go Benin. So as we reach Benin, I reach Ugbowo. Now there the hospital for Ugbowo there. So now there we just go. My brother say they admit her for Ugbowo hospital. And I say, "Ah, make we run enter." As I run enter there, they put my pikin for bed. I come say, "Ah, doctor, wetin dey do this boy? Why? Because only one day. Wetin happen?" So doctor come say, as I reach there, him hand, all him hand dey white. This boy dey okay when I comot. Wetin do am? So doctor no even tell me wetin dey do am o. He no tell me anything. As my son see me, just see me, just give up. Now I come dey cry, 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 cry. Now I come go back. So of recent, they come dey tell me say, why that boy give up? They say they give am blood. The blood when they give that boy, you know, that is no be him own blood they give am. So that thing make am Okay, they give am wrong blood. Wrong blood. So him body come dey white. When that thing happen so, because I hear when your son talk say, because him mama go Lagos, go do wetin she go do, na him Benin tradition catch him mama, na him make am when him brother give up. No, no, because So wait, now this one you dey talk so say na wrong blood. This your son dey aware of that thing, say na wrong blood they give am, or na here you dey talk am so? Now I dey talk am so because since all this while, me sef, I no know. Okay, why? Because I come call them. When you come tell no, when you come tell no? You never tell about 4 years ago when I come dey find out, come say, "Ah, make I know." You see one thing, eh? The man when I born for, to be frank, the man no put money for my head. Number one. Number two, so, okay, wait, wait, wait. That one, that one dey very good because you need to talk about, because you know say for Benin tradition, they say if they put money for woman head, e comot, travel, go anywhere, go sleep with another man. They say the Benin tradition, they say the, what do they call, house trap, whatever, they catch am. Yeah. Eh? Awa. Yeah. Awa, they catch am. So now, you dey talk say now, say this Urhobo man wey be your husband, he no marry you officially, put money for your head. He no put money. So there was, so no way when be say that thing for house, that Benin traditional this thing, Urhobo traditional this thing, come take catch you whether you do anything or not. When come say that one come affect your son. Yeah, okay. You need to clear that part. The man no put money for my head, number one. He no know my family. He no know, he know my mama, he know everybody. My own, my siblings, all of them, he know them. But he no put money for my head. He no know, I don't know the forbid when they forbid. He never do anything like say he want put money or marriage o. No, na just a boyfriend and girlfriend. Na I take get my children. Just my person make I born for there. Make I no born one pikin. If not, if I born one pikin, they go still suffer. The person, the pikin go still suffer as the way he take suffer for him life. I can say okay. Okay, your son, eh? Know say him papa no put money for your head because you know why? He was so sure of it say na wetin you go do na him kill him brother. So your son know say him papa no put money for your head. Na me dey inside, okay? He dey small. He no grow, never grow that time. This one when I dey talk, so this boy dey very small. So maybe the papa na he poison him mind or something like that when I don comot come Europe, okay? Then my son still small. He never grow at all. This one when I dey talk, so all of them dey small. If he too grow, e go be like 4 years. Now my son, now he dey o. This one just dey talk am because he no even know wetin happen. He no know anything because na me dey inside, no be him. Because na me when e happen to, na I dey tell you so. Na wetin I experience be that one. I no put leg for outside. I no do anything, nothing, nothing. Okay. Okay, but now I need to ask you this question, though. Okay. They say person wey don die, eh? You no dey here now when you come talk your own side of the story. Dey, yeah, yeah. Spirit dey. So How sure say wetin you dey talk now, eh? Say, okay, no be story wey you make up just because of say the man no come dey to come speak him own side. You say how sure, abi? Yes. I'm sure because my family, they know because na me dey inside. I'm very sure, 100%. That is 100 over 100 over 100 because na me dey inside. Na me experience the beating. Na me experience everything. They say na who push you for leg, na him know where the pain am. But the man dey alive today, no dey alive o. No be, I no put life for head. He know. When I dey go Nigeria, always when I dey always dey go Nigeria, I dey buy things for the man. I dey buy am clothes. I dey give am money. I dey buy am shoe. Even the wife when he come marry later, Urhobo woman, when he marry, I dey buy things, give the woman, give the children. Okay? So me with her, when we no go be friend again, when I dey go Nigeria, since I don come from Europe, he no come dey beat me again because I don pass the level when they dey beat. So me with her, we come be friend. So we come dey eat together, just as a friend. So he go send the wife come. The wife go still come my house, my pa house. We go just sit down together, give them drink, give them money, they comot. This my son, when he dey talk so, he never get good relationship with the father. Even my senior daughter, all of them, they small. Maybe when I don comot come Europe, now they come dey tell them say, this na wetin I do, this na wetin I no do. Na me dey inside. Okay, so after you travel go Europe, you don comot, leave the man, and no come dey. After you come travel, come back to Nigeria, you and the man come reconnect again as husband and wife? No, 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 no. Okay. Me with her no reconnect, but we dey talk. Okay, we dey talk because all wetin he do me, I come forgive am. I come forgive am. He dey come my mama house, he dey come my pa house. We just sit down, we dey talk, we dey eat together. Okay, but I no go back to am. No, because already he don marry. Okay, that's good. So you still get now. We wan go into the one wey big wey concern your pikin now, eh? Okay. Although I don first ask you the question just now, one of it. Yeah. Because your pikin say in one of his video, eh, he say, Yeah. as in mama when he dey, say in woman born for am, in first son. He say you talk say in first son, eh? No be in pikin. Wetin make you talk like that? No be me. Make I narrate wetin happen between me and the woman. Make I answer this one. You answer this one, then I'll come ask you say wetin really happen between you and the woman. Why I talk like that? You know, no be me talk am. Na for people, I never tell am one day. Na people wey dey carry video, they say no be my son get the pikin. Other people for this media, all of them, they know. No be the one I come talk now. No be the thing wey be say na me talk am. Okay, okay. No be me talk am o. I hear am for people mouth. But out of annoyance, okay, out of annoyance when they say they do me, na im make me talk and say maybe that pikin no be my own pikin, no be my son pikin, because na wetin I hear, wetin I still talk. I say na so they still talk o, no be me talk am. People when they talk am, make you go ask them. Okay, so as mama, I know say you say out of annoyance. Yeah. You think say e dey okay for you to talk that kind thing? Because for me, who say im mama no go sleep, he no go sleep. For you to call me the name wey no be my own, my brother, no mother wey go take that nonsense. That one, I no fit take am. I no fit take am. Even though sef you marry my son, you no get the audacity. When you go dey rule my son, make you come dey insult me for all over the world. Like, Yes, my people, I greet you all with better style. I believe somebody listen to wetin she dey talk. One very good point here wey I want talk now, say that word wey this woman dey talk for media say German first lady, first son, first child, no belongs to in husband. You understand? So this man asked this question here today, yesterday, and now listen to the way the woman dey answer that question. Say no be him talk am, him still dey hear am for people mouth or for blogger mouth. So out of annoyance, na him take throw the word. Say the first child wey this him pikin get, say no be him pikin own. That the same child wey dey carry come your house, wey shit for pampers, wey you hear your wife, your pikin wife voice for bed, and you refuse to open door, make clean the shit. My people, I greet una with better style. Make we no be like say we dey waste our time with all these people matter for social media. Or wey we no gbeke or ruheke. The problem of all this scenario dey this woman hand. You see this interview? I thank you with the T Afro House Radio for the interview. Because this interview now expose a lot of things. This interview now still make una know say this woman get bitter heart. She hate those that's in daughter-in-law. That in wife, that's in son wife. He hate am with passion. Na the truth. This is what you stand on all these years. To the extent you said, you talk and say, you carry belle go road work. Out of what? Annoyance. And these are stigma, these are bad names wey go follow that pikin in future. You understand? The truth is that wetin you wan gain for all this quarrel? Madam, Madam Oso, you don wrong, you don wrong. If you like, grant interview for CNN. You are a bad mother. Mother are supreme. I'm here in Ayagiye. Iyo iye. Imi yogi ni wiye ve yo e. So kun pa no. Ami ye dan. Ami ye si. Osalobua no gi ye si bima. No gi ye dan bima. Iye si. A ti na we iyo iye mama na mama. That's a good mother. The way they see good, they so they see bad. In every advantage, there's disadvantage. The only way this woman can be mama na mama is for her to go apologize to the children, to draw all the children together, create good relationship with all our children. The man not good. The man dey talk, dey curse man for social media. Na him wife dey push am. The rest two daughters not still good. Who dey push the rest two daughter? Na their husband. Make una dey use brain dey talk sometimes. The way this man talk, na so the daughter still come up on media come talk o. I put on watch the video. They don play the video give una. Una no listen. Ayo Iye Association. Wa to, I agree to now. I no get you. Okay, now the question be say, wetin really happen? Because me, I wan talk one thing. Make I quick talk this one first. Okay, sir. Wait o, your pikin no dey sick, e no break leg, e no break hand. No. You dey sleep every day. And they never call you say, "Run come o, your pikin wife don dey beat am o." They dey progress. They get four children, four beautiful children. Yeah. So before you give the story, wetin come be the worries wey dey worry you? Wey come be say you no want the woman, according to source, they say you no want the woman. So wetin really, really happen wey be say you no want the woman for your son? Tell us today. Thank you, my brother. God go bless you, bless all of una wey dey listen to me o. Una open una ear. Una open una ear, make I tell una wetin happen. I thank you. This matter wey you ask me so, because people wey dey insult me, dem no know wetin happen. All of them just dey carry video, dey insult me because dem wan talk. You see, a year 2009, when I dey this Europe, the suffer wey my enemy don suffer. Dem seize my document for how many years? Because say I wan carry my children come. I gather all the story. Na you come be start am. So as dem seize my document, I come dey for good 7 years, no document. Dey waka up and down. All the gold wey I get, I sell am for my children, make dem take eat. I sell gold, all of them, na so e be. The first oyibo man wey I get, na so e dey buy gold like say tomorrow no dey. Na so I dey sell them one by one, go give them for house, make dem take dey chop because no work, no document wey I take go work. No be them you dey give. Dey talk am the way the thing be. I no go blame you because you no dey Nigeria. I no go blame you for that word. All the document, all the gold wey you get, all the gold wey you get, dey sell am, dey send them money, make dem dey eat. You see all this your pity story na wetin I no like. Una go know the truth. Una go dey hide under the truth. Dey bring people like, dey bring light, dey come out. Make people dey clap and dey for you. Ah, this woman suffer. Ah, like the people dey insult am on live video. Ah, this woman too suffer for the children. Why you dey lie? The money wey you dey bring come, your son talk and say, no doubt about it, you dey make money, you bring money come. You really send money. Who dey chop your money? Na your family. Na your sister sit down on top your money. Na window your children dey pass, dey look wetin you send come from abroad. Na window, na your children dey look. These things wey this story so e happen to many of all of una for this abroad. Una go leave children for house come abroad. Give children to you wey get pikin, na go fit take care of your pikin to the fullest. No be your brother, no be your sister. If you don't, those days, na dey use children to do slaving. I dey live with one woman for back of Ogida Barrack. I don't want to mention her name. That woman, him senior brother na politicians. Him elder sister na UK dey stay, sister na UK, no matter UK. Dem get money like back, like wish. E dey use all dey do slave. If your sister wey dey London pack things come, that time she dey drive 504, brand new one. That 504 na only government dey drive that car that year. Only government, only politician na dey drive 504. But this woman, she get money, she dey drive 504. Compound big. Na we dey go dey help them as dem dey pack the things come for back of for Ogida. Na we dey go dey help them. Me and one boy wey dey do Ogunwale, dey follow am go on there. We dey help them, dey go dey pack those things for inside house. Now inside store, as e don load down there, na so we go lock am. Now window we dey go dey from the look dey buy, we see bicycle, see how this bicycle fine. See how this bicycle fine o. Luggage, first time we dey see luggage for our luggage wey dey drop for ground, luggage. We dey see the bag of luggage from window, we no know wetin dey inside luggage. All those things so, that woman now go come dey carry am dey go dey give. Him own sister get two children, one boy, one girl. You go dey, now I go dey see am, we no dey know wetin that luggage. Go dey give them for GRA. Those children dey live for GRA. His sister build house for GRA. Go dey Ogida. His sister wan send things come now to that him own sister, because that his own sister was once living in UK. Dem deport am come Naija. So anything wey him elder sister dey always dey bring dey come, na him dey always dey in charge of everything. The 30 years that sister wey children wey dey UK so, dem dey GRA with their own, their senior, overall senior wey get money, wey be politician. Dey live for GRA, dey go school, dey go all those, wetin dey call am, university. Na dem dey go. We dey do slave. Na how we dey carry, we drag that luggage. Na dey teach us say dey roll am. Na we dey use power, we dey carry luggage for them. No see tire, we dey roll am. Now we come dey roll, we load ourselves motor. That 505. That Peugeot. Brand new one. Why come, why come? We come dey load luggage for side boot, load for back seat. Him go drive am dey go, I wan give those children. We no dey use eye dey see one. Till one day, the woman now dey bring dey come. Come bring our own clothes, bicycle. My guy, the bicycle wey dem bring come for us, na rotty the bicycle rotty for inside store. Children bicycle wey dem bring come for us from London, rotty na rotty for inside store. The buluku shirt, Isagano. If you wear the trouser on Christmas Day, the extra wey dey inside, six people go still enter. God. All those ones say dey bring money, dey come. Just, you know, because your boy, your son talk am. How your family misuse your money. How dem take misuse your money. You talk everything for this media. So all this carving, this carving, this carving. Make dem talk so, make dem come dey say, ah, your children not good, your children not good. Isagano, Bobozi, Oguhun, Edowe, Gbovi meme okpunu oye. Omagari amewa oru tebie. Real mother no go narrate pikin. Inya ma go na ara ohogbo. You understand? Erana magogo. Erana magogo. Erana magogo. There are no ga, eh? Your first son, Mike, not good. Your first daughter, not good. Your own father, sister, now, wey wear rigon, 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 according to you, wey don't wear rigon, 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 e no still good. The three children wey you get, no one good. They are past wedding. And na your family train them. But then I go. You know why this matter dey sweet me? If to say these children now grow up with their father, dem dey treat their mama like this, I go say, ah, na that man, na him poison these children, man. Na dem spoil these children because this woman no dey abroad, e no dey Nigeria. But this woman, sisters, na him train these children. But today they are against this their family. They are against their mother. They are against their mother's family. But you know how their man be, how their man was. Na God go help these children for your hand. Una know say for Europe, you no get document, you no fit work. So before I come see my second, my husband, oh yeah, Paolo. So he come say make I wait. He just come out for marriage, but if I fit wait for 5 years, he go divorce, make he marry, make he help me for the paper because they nearly deport me, my brother. So that's why I come dey when e reach April 21, 2009. So he come grant the divorce with the wife. So he come say, okay, make we do the marriage. My son come from Libya, from Nigeria to Libya and all I come Europe. And before my son come up for Nigeria, nobody tell me say, see, your son dey come. Me, I no get paper. I no go fit help you. No work. So, no know he say my senior daughter, he don plan am with the boyfriend wey dem dey call Promise. He plan am with am. The boy plan am with my daughter. He dey wan enter road. Wetin, how he go come take get money because that boy no get money. Because say I dey Europe, he come carry my son follow the boy. Because if my son dey there, I go bring money come out. Na so she take do am. So when my son reach Libya, he come tell me say he dey Libya. Now where the thing, where the woman own for start, now I want tell you so because Okay, Hannah, we need to understand them. So my son come call me say he dey Libya. Now I come tell am say, abeg my son, go home. This Libya is too danger. Go home. And because of una, I dey find oyibo wey go marry me so that I go bring my document out again. No, no problem. Make he say no dey go. Heh. I say wetin I wan do? Work no dey. Even the work wey I dey work na 3 euro per hour. Make I just get money send for them. So my son say no dey go. I say okay. And my daughter comes. I say wetin you wan do now? I no get work. Document no dey. Even when my man die sef, I no see document take go home. Yeah. So my pikin come 2008. So that's why I come tell my daughter, I come say, okay, my land wey e dey Ikpoba Hill there, because I know say me with my mama, with my sister, na I go for that land when I go Nigeria. I say, okay, sell that land, make dem take enter house. Now my daughter go sell the land, take carry her boyfriend with my son come. So as my son come Europe, They enter, so I don't know whether where as they take enter. My son dey on top of river. He come call me say, "Mommy, he dey on top of sea o." Na so I dey crawl up and down for the whole house. Dey pray make my pikin enter house, make he enter house. Why he go pass? So God come do am, he come enter. So as he enter house, they come carry dem go camp. I never know. I still dey cry. I never know. I no know. Before my daughter, she come call me say, "He don enter house o." I come dey happy o. I say, "Okay, why you no call me?" Come call me now. I come dey happy for road. I be like person wey enemy dey craze. Oyibo dey look me. They no know wetin I dey happy for. So now I come say, "Okay." E never tey, my son come greet me. As he come greet me, now I come tell am say, "My son, see problem wey my enemy dey pass through. I no get document. They seize am because say, they seize my document because say I wan carry una come for the first time. But no problem, God will still do everything." So the first white man wey I get, the man come dey think say na my boyfriend. Now I say na my son. He no still believe. So when he greet me, he come go back to camp. So the other Oyibo man, when he say he go help me for document, I come say, "Okay, make he kukuma go rent house. Make my pikin come, make we stay together." So na so me with my son take stay together. So the man come go rent house. When he rent house, that time we never do marriage. We just stay because of my son. Now I rush go carry house. As I carry the house, my son come stay with me. As he stay with me, we dey together. You know, I come tell am say, "My son, abeg, as you dey here," so I come dey ask am question. I come say, "Come, wetin be your hobby? Wetin you do for Nigeria? Because as you dey Europe, you must get wetin you like wey you go do." He come say he be basketball, he dey play. Now I come say, "Ah, that one dey very good because my husband na basketball, he dey play the time when he young. So he too na coach the time when he young." I say he get people wey be say he know wey fit help you. So he come call this him friend, come get appointment, say, "Okay, abeg, my wife son dey here, he sabi play ball. Even though sef he no sabi, make he learn how to play the ball. That is the basketball." So we come get appointment with the man. So now my husband come say, make he go try my son, whether he go fit play the something. So when he try am, because my husband dey play basketball well well. So he no fit play am. I say, "Make he no worry. The man go help us teach am." But my son, na so woman, na him dey eye. He wan carry woman. He wan carry woman. I say, "Come, make you go school." As he dey come for camp, he don dey tell me say make I call one woman wey dey camp, Oyibo woman wey dey give them food for camp. He wan friend am. I say, "Ah, you no dey hear their language. Ah, wetin you wan talk? Ah, you just come, you just carry woman put for head. Make you wait. Make you go school. Go their school. Go this thing wey my husband wan put you so, so that tomorrow you go fit be better person. You go still come see Oyibo woman wey you go marry, give you paper." My pikin no hear. He just dey do, dey go here, dey go here, dey follow from this friend when they come from, when they come together, they call them and so make we go. I come say, "Okay, abeg. As I dey this Europe, I no want trouble. As I dey this place, when I dey, so anybody never hear my voice, abeg. No go join all these people. You don see your one of our brother, wetin dey happen to am. I no want make you come go join all these things. Because if they carry you go this thing, you go come go enter, go dey sell wrapper. I no fit, abeg." So we come talk am, he come rest, he say, come say he no dey go again. So now I come tell am say, I get one of my cousin. He dey for between Reggio Emilia and Parma, I think so. So now I come say, "My son dey here. Abeg, make he come greet una. At least make he take comot for house. School, he no wan go. Work, he no wan do the school, do the wetin my husband say make he do. Na after woman, he just dey after. No be say he don go carry woman come, but he never carry any woman, and he never insult me one day." So if I tell am, he go say, "Okay, come go meet this my cousin." As he go meet this my cousin, so I don't know wetin they talk. My cousin come say make he come meet am for Genova. The next day, say, "Mommy, you wan talk to me?" No, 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 I dey listen. Okay. The next day, my son say he wan go Genova. And I say, wetin you wan go do for Genova? You jump from here go Genova. You wan go see this your sister for that side. You wan go see am. I say, wetin dey pursue you? School you no wan go. The work wey be say yes, e go bring you out for life, you no wan do. I say, well, make I find money give am. Now I say, okay, me I no get money. So as e come dey talk now, take. Now e take go Genova. As e reach Genova, and so e come jam this woman. E jam this woman. No be only him one e jam o. E jam a lot of girls. E get one girl wey just dey cry, dey follow am. I no even know. So e come jam, as e jam this woman so, as e jam am, na this my sister, na him introduce am to am. Say make e follow this one. Na so my pikin take carry problem come give me for house. I come say, okay. Wetin make you call am problem? I'm sorry to say, na so e take carry the woman come house. So as e carry am come house now, I come say, ah, which kind wahala be this one? As e dey my house, the girl, she dey insult her mama. She dey curse her mama. Her mama no train her. Her mama abandon her. Now I come tell am say, abeg, no dey curse your mother. Even though sef she abandon you. Na so she give her money. Na so she chop her money, use her money take cook for boyfriend. This, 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 this. Now I come say, leave her. Na your mother. Now I come say, okay o. So from there, they come dey o, they come dey date. I no talk. When they go come, the girl go comot. So e get one day, wetin cause the problem o. So when she come my house, because I always get big house, because I know say yes, I will get visitor. When she come, she dey come, she dey stay a week, sometimes more than a week. So that day, I dey sweep the house. I come tell am say, my dear, as you don dey here since all this day, make you still help me clean the toilet or bedroom, because you dey go that toilet, me I dey go that toilet. Na there you dey baff. But make me sweep the whole house because my house dey very big. Make I sweep the house, make I mop the house. He say, why you go sweep, why you go clean house for me? She no fit clean house for me. She can never clean house. I say, ah, na there you dey go toilet o, na there you dey baff. He say he no dey clean house. So me with her, I say I no force am o. So from there we come dey quarrel. As we dey quarrel, now I say, ah, if you no dey do all these things, I no fit be your who go dey clean house for you. You go dey lie down for bed. Na so na this thing you come dey do for here. My house no be where they dey do. So I come say, okay, if you no wan do all this thing, me I no fit dey clean house, dey cook for you. Nothing wey you dey do, you just lie down. If you comot for there, you go. Now I say, no, I no need all these things. So now we come dey quarrel. So as we dey quarrel, he say make I come. He say he go beat me. He just get up for bed. If I lie, God wey dey heaven, all the word wey I dey talk since for here, if I lie for anybody head, God make he judge me. So this woman just get up for bed. She just stand. He say she go beat me. He say she go beat me o. She go tell the Ogbalegbe for here, that is the police for here, say na me. Now she use her body pay, that is 60,000 wey she pay for her madam. Na me she pay for. She go report me for police, make dem come arrest me. I say, me? We never enter house. You don dey threaten me like this. Which kind woman you go carry me? I say, me? So my pikin come stand for center, make we no fight. My husband come dey there. The trouble come full everywhere. If I call the girl come go back to where she dey. So if I just call the girl name, hey, my pikin go, e go be like say e dey see, I no know wetin e dey see, I no know whether I be devil for am. Be like say e wan kill me. I come say, before this boy come use knife take kill me one day o, I no want all these things o. So one day, this girl, she come comot after dem come comot. When she comot, she come go stay with her oyibo man. Oyibo man, when she go stay with, my son come follow her go oyibo man house. I come say, this na wetin be this one? Why you go follow this girl go stay with am with oyibo house? Where you come dey sleep? Come say e get a room. So if oyibo with this woman come dey inside room, they come dey do their do-do, how you come dey feel? My son come dey nervous o. The way he come dey talk, I say, make you no go stay with them. Come house. My house big for you. Come dey learn something. Leave that girl. Since na document na she dey look for. When she don get document, una fit come together. Upon all wey this girl don insult me o, I never hate her one day. So I say, okay. I want quick ask you a question o, because first of all, people need to understand that part. People need to understand that part. Yeah. You say when your son wife, girlfriend dey una house, after you tell her say make she go clean the house, she get up say she no go do am, and then when una come dey get argument, she come talk say she go beat you. Wetin your son come talk that particular moment? Thank you, my brother. My son no talk anything o. He just dey there. He dey hold us. He no talk o. You know, my son no talk anything. He just dey there. He say make we no fight. Me, even my son dey even dey follow me dey quarrel. Join my own house again. My son no talk anything o. Na I say, hey, don go far. I say, this one no be empty eye. I say, see my son o, pikin wey never insult me, he don stay with me. He never insult me one day. Na lie. No be him. I come say, no problem. He come comot, come go stay with Oyibo. Oyibo with woman dey dey house. He wan do go document for am. Wetin you dey do? Come fight for your life. My pikin say no. If I talk to am, he go insult me, he go say make I dey go. No concern me. I say okay. Until when she come get her document, she come pack her things come my house. I come tell her say okay, make she pack and go garage, pack and put. So before the problem here and there, they come, two of them come dey fight o. When two of them come dey fight, when two of them come dey fight, they break everything, break mirror, break. Only telly they no break for my house. They scatter everything. Say God, which wahala be this one again? This one no be do or die. Why you come go dey bring problem come like this now? So from there, my son, if I say, okay, this woman wey you wan marry so, wetin I tell am o, I come say, come, this woman wey you wan marry so, if you marry this woman, get am for your mind say all the work wey e dey the house na you go dey do. Because this woman wey no, she no wan do anything, she no wan clean, she no wan. I just test her make I know the kind person wey she be. She wan fight me because I say make e help me clean toilet and bedroom. No be say na big toilet o, na just one toilet. No be the one I dey when I get two toilet. Na only one toilet, bedroom and toilet finish for where people where we dey go. I no say make e mop the house. I no say make she cook for me. Only wetin she dey do for my house na only the plate wey she take eat between God and mind. Na only that one na she dey do. All wetin I dey talk since, if I lie, make God make e ask me. No need for that one. Okay, okay, I will hear you. Now, after all those ones don do, eh? Don happen. Then your son still continue to dey with am. That time they come dey get children, abi? Or they never start to get children that time? No, no, na dey tell you the thing dey come, okay? Okay, okay, okay. So when the people come start say my pikin, yeah, I don dey here. He wan start to dey beat me. I say make e comot. So because of the stress and all, I come fall sick. I come get PB. Na they come rush me go hospital. As they rush me go hospital, I stay 4 days for hospital. So I come dey call my son, abeg my son, I dey hospital, come see me. Na only you one come dey, only you one and I dey here. The rest of my children, they never come that time. I call my son, make he come. He no gree come. The woman, he no let am come. He say, make he no come. I stay for hospital for 4 days. My husband with him mama, na only two of them come dey see me. My son no see me up till when I dey tell you. He no let am come. Na I rest. Na so they take discharge me, I come house. Later, na they say they come dey find house for our area. They come get one room. As he get one room, this na the boy wey newly come. When he come, he was 24 years. So as he get that one room with one of my friend also, I know the people. So how he take dey pay, my son go dey do surety, you know, like people go dey beg money. I know surety. I know wetin be surety. Okay. So he go dey do all these things. I say, ah, why you go dey do surety? This one no be the life wey I want make you come live. You are too handsome for this. Do better things so that tomorrow you go proud of it. As you fine reach so, you go dey ask money. E be like person wey dey beg money now. Me, I don tey for this Europe. You go dey beg money. Me, as I dey for this Europe, make you go do something. E no gree o. Na the kobo kobo, that red red eye wey dem go give them, and then na you go take go dey pay house rent, the house. Later, somebody come give them document, dem come carry house. As dem carry house, so the person wey put document for them, 2 years, the document, e come die. As the document die, dem no see money take pay. As dem no see money take pay, I go say, "Okay, no problem." So from there now, problem here and there. And before dem do that marriage wey dem do, dem dey for the house wey dem give them. This girl, she come comot. She come go dey hustle. As she go dey hustle, because my son no get work, she go dey hustle. That time, I feel say that time she get belle. She carry belle go go dey hustle, take do marriage. Now I come say, "My son, this thing wey una dey do so." For me, before my son, me with my son go quarrel. You know say wetin you dey talk now, eh? Yeah. You need to know say na true o. You know say na live video. Yes, so I no dey see, eh? I no dey, me, I no lie. People wey dey for this city, dem know. Okay, so my son no dey work. Where e see money take do marriage? Okay, go work, e no wan work. Do this one, e no wan do. How you go dey do soro? As you fine reach, you no do better thing. So this woman come say dem wan do marriage, dem wan do marriage. I come say, "No problem." Na me even be their testimonial, me with my husband. Na so she take do everything o. Because I know. I no put lie for her head. People wey know her, dem still know am. People wey dem work together, dem know am. No be say I dey talk am, make I take spoil am, okay? Because all these things wey she dey do, I no dey against am. I never, upon the thing wey she don do me, I no dey against her. I still like her the way e supposed to be. So e come go dey poison my son mind say, me, I supposed to give my pikin paper. As I get paper, na 1 year paper dem give me o. When I do marriage, na 1 year paper. My son dey there, even the woman, she still dey there. 1 year. How I take give am document wey dem give me 1 year? Police, dem dey monitor me, make dem look whether this paper, whether na true marriage or no be true marriage. Police, dem marriage, that is, dem monitor me for good 2 years before dem come leave me for West. So after when, you say? No, I no talk. I just dey listen. So after when dem do their marriage, dem come, one person come give them, come put document for house for them. Make dem take, make dem carry house, dem come carry the house, whether dem put people trouble here and there, every day by day quarrel, every day by day fight, na dem dey fight. So I come say, "Okay, no problem." As e be say na so. Dem dey there, my son go still comot, go go dey do soro. That time, my son come even dey choir for where we dey. This woman, she no gree make my son go church. People wey dey help them, e follow all of them quarrel. Make my son sit down for house. Make e no go church. I go say, "Leave am, make e still dey go church. At least e don dey choir, e don dey do good thing. Make e leave am." And from there, now I come leave am. So anytime when we go just get misunderstanding, e go go dey poison my son mind say, "Na so I be o. I be bad mother o. I supposed to give my son document for no dey suffer today." No be me be oyibo. Me sef wey dey talk, I no get. Na 1 year dem don give me. Before I come dey work paper for the rest of his sister. So from there, na she come, na dem come comot. As dem comot, na anytime when me with my son get misunderstanding, na this girl na dey stand for road. If I no make peace with this, dey buy things, dey shift, go give them for that side. Without I no ask them anything. Okay, I go buy things, go give the children, buy clothes, buy bag for the children. Oh yeah, una carry. Okay. For Germany. So now I come comot. I come say make I go see them for Germany. Come say my son no dey okay. Na that one make me go Germany. So as I tell them, almost a month before I comot, I use am take dey sing for them say I dey come o. So when I come, I come ready. I come tell them say I dey come so so and so day again o. May I still remember, may I still remember them. Na so I take comot to go Germany. So on my way going, our plane, e come delay. So I come miss the one when I supposed to take, when e go carry me go their city. So I come wait more than 7 hours. Now, for that one, me wan ask you, first of all, as me dey now, my mother wan come visit me, and I get wife. Now my wife, some women fit ask you say, "Bring money, mo go dey do shopping." Oh. But na me, the son, na my mother dey come, eh? Yeah. Na me go tell my wife say, "Take money, go do shopping for house." My mother dey come. Yeah. So now the woman you supposed to blame put, I mean, na your son when we say you go visit, when you supposed to make sure say your wife ready food for you. Na just question. I want make her clear because maybe your son not give her money. Maybe your son not make shopping for you. No, no, you no defend your son, though. You no defend your son because na the talk. You know when you dey talk, you say the woman not cook, but your son not cook because your son na chef too in the kitchen. So which means your son, no, not be chef like that. Okay, but your son sabi, but he sabi cook. I don't know. Okay, but na him responsibility to take tell him wife say my mother dey here, go cook for her or go make food. If he not cook, he himself supposed to make food for you. Also make you dey okay. Yes. So now why you come be say na only the woman you come dey blame and you no dey blame your son? No, why? Because why? Na woman be house, my brother. Na woman be house, but na the two of them. Na Europe we dey o. I know. Wait, make I tell you one thing. Why? Because me, you see one thing, eh? The way people dey think, me I no dey think am like that. Why? Because when you dey come my house, wait. When you dey come my house, no be my husband go tell me say go cook as a woman. I know say yes, my son wife dey come. Between God and mine, I dey cook rice, dey cook their food. If na banga, na egusi, I go cook and prepare am, wait for them. I no dey eat all this food, but I dey eat oyibo food. I will prepare am for them just because say they. I beg you, go sit down. Madam, go sit down. Beg you, all this kind of nyama talk dey vex me. No understand. That part alone already showed your story. See, you just dislike this. You see this man, so this woman, so when he talk so, he no your like this woman at all. From the beginning, you don already get dynamics with your children before, with their papa, from their papa death. This woman are innocent. You just, the only way I blame this woman. Now when he come up for live, we talk say, "I no get mother-in-law." And the reason why I still talk that one na because what you dey do, you no dey act like mother-in-law. Mother-in-law dey do. Oh God! You know that you get what you never understand. Just imagine what you dey talk. Person wey you supposed to quarrel with, no quarrel with. Na the woman you put for mind. Because if you dey beat, you believe say you go dey beat the woman, your son go come dey support you. Then you dey beat him wife. In short, Osaloba bless wa. Wa ni jomo. No diako komo. No susele lomo. Allow that wa mi. Emi na gbon mo wa gbe. Mama avi ye dan, avi ye no ma ni gbe. Ije no ma ni gbe. Ije no file mo kwa. No wetin ya ye gbin ye ku go ni family ye ya ma. Ona mi ami awe money ye bi ye wetin ye bi ya you say. Baba ola je ni gbe. And the truth, and the truth. I no dey play the audio, I hear thing. You want to more part 1 and 2. Hey, boy. Hey, hey, this one pass me o. Ijo mono na mo part 3 and 4. Ijo mono na mo part 3 and 4. Honestly, man don la diana o. O kana, ona ya demo e. Omo bije ni me gbezo. So pa me na wa gwana nia. Ijo mu ye mu yo to so pe na mo gbo a. Me na ki wa gwana nia to ki gratis and le ya ya na mo ya. Ijo mono na mo part 3 and 4. E ge ge wa gwana o mu ve. Abie, abaso be ni ge no me swag mo extra wa mi de mu ve. E ma ni dia e ni mo ye ki. Ona ga madam so ke ke wo ye na te meke. Ijo mono ya mo. Wa ye ke. Ya dogwe wo mu ve nia. E ge ge nia. Ijo mono na mo. Grab your copy now. Na true. Make dem grab their copy. Yeah, man. Na two. So you hear me part 1 and 2. Hey, every day of any gabai wa mo o. O kana ona ya de mu yodo keke wa mo mo. Iyodo wa mo mo so imi eme. Amo mo wa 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 o we to ne ku ya ya egbe no fa ya ya se gbe ayo. So imi eme part 1 and 2. You want any gabai wa mo enia. Ege ge wa ye ke. Wa gba lo mu ve. Abi oga ambassador ivie ni vie. Wa mi ede ba wa mi ede o mu ve. Wa mi ede. Ostra, eke na tie lisi. Egege ya dog weni a. So imi eme part 1 and 2. No ma ego na ma ego me o. E wa ni dia e, ni mo e yeki. Ona ga e jama first lady. E ke yo do e na tie madam so. Egege na no ma ego na ma ego me. So imi eme part 1 and 2 of any gaba iba mo o. So imi eme part 1 and 2. Grab your copy now. DJ Hikey. Turn up, DJ P on the mix. I greet to my DJ Hikey. Yes, my people, I greet you all with Bethesda Water right there. So as we talk, dey go, you see this issue of this woman. The fact remains the same. I've said it times without number. We all know where this full story dey go. You understand? We know say this woman abandon him children. You understand? It was not what this woman was expecting when you see. But this woman, if you see one man children, come dey give am that money, that land wey dem sell for Naija so. Tell you can money. You understand? You see all this talk wey this woman talk just now. He talk say na so dey like man. He want friend oyibo woman. He want this person go school. Before this pikin come abroad, this woman don arrange. He only dey put away for Bologna. And now I go and come down. You understand? Before this boy come from Lampedusa, enter Jan, mama don arrange woman wait for the pikin. Not that we hear now, local, oh, in Agbera. That be issue. The full summarization of this problem, e dey this woman hand. Emona uma kokian, uma be gba ogian. What you need to do to win this woman, these children love, is humility. Respect yourself as a mother. Draw them closer to yourself. Your boy Aguyangbe. Ask for forgiveness for all the evil you have done against them. Both they are the man, the wife, the children, your grandchildren. You should go apologize to your family and make peace with your family. No presenter go fit make peace with you and your family. The peace you go first give your heart first. Because you are not at peace now. Because it is not what you expect. This saga was not like 2 years ago saga. It changed against you, abi. It shock you. Even the so-called people wey dey fight for you, they are even tired of the whole story. Because this year, e go bloody, e go bloody, oh, no gree for anybody. You know the story. So no be as you think say na so e be, no be so e come take fall. One on one dog by me, na so e go. So my sister, I will advise you, go and apologize to your children. Draw them closer to yourself. Make peace with them. As you apologize to them, your children go apologize to you. Your mother, your daughter-in-law go still apologize to you as a mother-in-law. You understand? You see all this your interview here and there. Oh now, oh now, you dey narrate your children. Kazenkoso or Nayama. But your body, your body no know where. Your body near TV. You understand? Because a median clean towards you. Warrior Mahuya, Womineha, Womineha. Right from day one. Womi Oviobo, Womi Oviobo, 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 Womi Oviobo. Oviobo, Ozeru we no more there. Emon Oviobo, Bienwe, Umame Gigbe Okiyan. Right from time, as you said with your story, Eriyan Ragbon, Umame Gigbe Okeriyan, Igbini Gbini, Igbini Gbini, Igbini Gbini, Igbini Gbini, Ezo, Ikpiuhan, Ikpiuhan, Omu Emu. Different men, now they are the cash, the cash. Where they need to fight all the time. Eriyan Ewune, Emama Ewusiae, for you to make peace with those children. Oh, now see, gbas gbos, gbas gbos, gbas gbos. To the extent now, you don't put the attack, attend, na na ya ya, na na ya ya, manu biele, na na ya ya, which is very bad for you as a mother. It shows that you are a bad mother. No matter what. O we leru nu slobo no gi ne gi ogi we wulu. No we a go no asha. So galicious mama, fine mama, mama na mama. Isara. Iye no ene gbo nyimu ya ohe. Unyimo ku ozo ku wa be wodo. Iye no ene gbe. Sabana gi mo wume. God forbid bad thing. My sister, go and work on yourself. You need deliverance. Eke abi yo this one wa do na 34 years in abroad. Good 34 years in abroad. Anyway, ye. If I don't know the you have a passport. You have don't worry. But 34 years what you get. Again, no le technical the the opening at the end. Still on still, a money will be no ya you, no ya up to date. You know, give you a one, wa we am here. One na ya here. Wo wo gbono. Mami no tile gbo. No, ta ta ma wa ye water the. No de, e do ye water the. And then if you're one of the brokers in, I was so happy when the girl was talking. If I even have the guy in the comment section, yes, the girl was telling you the truth. And what the guy did that? Who are with the guy? No, the girl not going. The host, you know what he was doing? You know that guy has a point. That guy was giving out the point yesterday. That was the reason why I want to feel calling you, buddy. That was the reason why he didn't end that call. You give that guy a chance, make that guy talk to you. To the extent you remove your eyeglass, you remove your hair, you started to scratch your hair. You don't believe your eye now. As we dey collect for the guy live yesterday, everybody dey bully the guy for the comment section. The guy drop, they drop the guy call. They started the call. That guy, all those one dey talk, oh, water. The guy dey tell you the real fact. The guy dey tell. No play. Hey, I boy, water. So, well, what did you? What they hold you work no afiala. If you want peace in your home, you derive peace, you derive joy. Go and make peace with your children. But whether you are now, when you know, contact you, you are growing, you are now. No, I'm at your age. Who do I call it baby? Tie, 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 tie. Yes, so at your age, the way we don't know a content you create. You know, yeah, me, okay, I got Facebook, we pay you. No, we defend you, okay, I got your pay. No, we fear boy, okay, I got your pay. Facebook, we pay you. Boy, don't play. Ni me do turn okay, but Facebook, we go be one party. Bye. If you know. No be or what I need. We no two, three my hair to the liwe. Hey, are you boy? If you are matata, why not one side? What talk about why they can't see like that? The woman on the whole move why we do, which we are trying to assist. I try to roof the house for her. I can't tell anything. This woman was living in Finland before I came here, deported in Nigeria. And this woman, one of Kayabo, the whole namu. Please, water carry me go. Carry me, carry me, carry me go. Oh, go, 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 go. So, the woman play me audio, and I'm going to play the audio. I'm going to play the audio. Okay. Okay, the earpiece I use. That's when they hear the thing when they talk. We play the audio. Oyibo. Yeah. Okay. Okay, ma. Okay, ma. Idigwe o, when waya rijobo me, ye me. Waya wesi kie no rizedo wo kene zedo. When waya fefefe. Okay. Ya kugbe waya rijobo me, e mo kun go na nugwa. Thank you very much. E mo kun nugwa, wa ma lele, wa na tun re. Wa na tun re, tun re, tun wa le kwa re le kwa. Thank you very much. Wa yi wese o da ye ye. Wa yi wese ni no ma ese. Thank you, ma. Wa yi wese ni no ma ese, wa yi mi popo we gbe, wa yi mi onyana we gbe. Idobo no ri ave mie, wa yi mi gbo e. Wa yi mi gbo e, nu wa wese na ri ke ziga, ya ko wa le gbo. So, wa to baba, wa to ave na ve je me, tele ni ya, tele ni ho. Kiri edo, kiri esa, kiri ero e, keno ri zedo ne, wa ya fefefe. When wa ya rijobo me, de ba, e, pa ume wa rijobo me, aji a riju wa re tun, a re tun, wa le wa re le ku wa. Wa ya wese kakabo, wa ya wese. Ira zunu ga gbe, ese no ya po wa. Ese no ya po wa, wo jan wa, wa kie me na, ese no ya po wa. Wa wese, wa wese, wa wese. Obu yo bitun a, enu wa ya gwa lo we bonu wa mi enu ka o. E ya fefefe wa su wa bo. Wa ri mi pope we bo. Wa ri mi pope we bo. Gbe nere no mu na re mi e gbe awa. Wa ri mi o e. No ri ave mi e, 11. 11, me ni mi we, ni a experience e. 11. All the same. Iye le tu la dia, imatere re o ni tu la dia, ira fun we gbe la. Ira eko afun, na eko afun, beto we utu mi isoko ko bo na eko etu. No we na gin, ai vio e. Iye tu la dia ni a temeni, da temeni ko ave baba mi je, o ma le die me. Wa ma le die me, pon wa ke mi go na re. Eri die ye ye. Eri die ye ye. Salobua de ba wa, wa ya wese. Wa wese, wa wese. Wa wese, wa ya save so. Awesi, Awesi. For those of you who do not understand my dialect, I thank everybody. I appreciate everyone that donated for me, that helped me, those that helped and those that are not yet helped. May God touch everybody to contribute to my help. Please, I thank everybody. I thank everybody for the help you have lent to me. I appreciate. God will bless you people. God will protect you. Everybody that contribute, both home and away, both Benin or Ishan or Igbo, whatever tribe o that have contribute, Almighty God will bless you guys for me. Amen. God will protect you. More blessing, more protection, double, in fact, oh my God, double, double blessing. Amen. Good health. Amen. Shall be all of you guys' portion in the mighty name of Jesus. Amen. As I said before, those that contributed, those that didn't contributed, Almighty God will bless you people. Amen. For those who will still see the video, please share it, share it, share it. Please, I beg you in the name of God. Amen. May God Almighty bless you people for me, for what you have done for me. If I have mouth all over my body, it will not be enough for me to thank everybody. Thank you. Contributed, both those who have not yet contributed and those who doesn't still have. Almighty God will provide for all of you people for me. Yes, sir. Thank you very much. I appreciate you guys. I appreciate. Please, you guys should also help me to thank Umenwa Talk Show for me. Thank him for me. And also thank other presenters for me. One love, everybody. We should unite together. We are one. We are one. Thank you very much. God bless you. Yes, my people, I greet you all with better style. That woman wey be say breeze carry her house, wey first dey abroad, wey dem deport go Nigeria. Na she, Bridget, na she play this audio come with this morning. You understand? So the money we don donate, the money we don donate for the woman, na 1,085,000, right? Yeah, 1.85 thousand, 1,085K. Na the money we don donate. The money to roof the house. Na the one we fit use now, because na two carpenter go the house, we go the house, we go check am. The first one na 3.5, that one too cost. The second one na 2.9 million. So we believe on that 2.9 million. You understand? So please, anybody who wish to assist this woman, nothing too big, nothing too small. You see the account number be pinned down there on the screen. You understand? So they watch my screen, so see the account number there. The account number is 3123217726, First Bank. So you see the account number there. You can assist the woman with anything. Anything you send to the account, you forward the receipt to me. The invoice, you forward that to me on my WhatsApp number so that I can add it, I can plus it so that I can do the calculation. Once the money reach, we buy the aluminium, we roof the house for her. You understand? So for those of you that have been contributing, that have assisted this woman in all the thing, may God bless you. May God bless all of us all. Both who never still contribute, God bless you. You all are the best, and you remember the best. You know the story. Don't play. You know everything now. So today now, today I will not die. Don't play because today go too sweet. You don't understand. I must say we want to start since now. Since yesterday, I never see me for social media. I just dey on low key. Oh, boy. One stop now. Today I will to for Moscow mosquito mosquito. When I get ready, you know, go hear story, story, story. This na super story. Still, we are right now. We are in Spain. We're in Vitoria Gasteiz, Spain. You know, my flight landed Spain yesterday. You know what I'm saying? So right now, right away, we are in Spain. We are going to be digging up in Spain. You understand? We're going to be bringing out the true story, the true life story of Moscow and the cucumbers. I mean, like cucumbers. I mean, like cucumber. The cucumber and the one wey dey born for Moscow, with the children wey Moscow gets, we're going to take care of both home and abroad. The story of family of Moscows, well, we hear. Yeah. It's gonna be bomb and blast for that. And the platform where we want to shoot that story now for Baba with this my talk show. So if you're watching me now, if you know say you dey follow me for that platform, go follow me because tonight we no go do saga. We'll sit down play the story. We'll sit down diagnose the story, especially this one wey you call yourself, what's it called? Enore Nomare Sandra. That's ready. You understand? There are too many. How many names I fit mention? But I will just write the title of today's story is True Life Story of Moscow and Baby Mamas. You understand? Moscow and Baby Mamas. My people now go hear story, story. This na super story. The Moscow men where we go. This na super story. The Moscow men where we go. This na super story. Oh. Don Moscow, worry you ezu Arenia, ua fe kokia o. Don Moscow, no you sage, worry you Arenia, ua fe kokia, worry you e kolovinia, ua fe kokia, worry you e gogovinia. All right, my people, what all right there. Please follow this page, follow my page, subscribe to my badge, and always give out stars to every live video presenter when he's doing things that you like. Support them with stars. You can see the stars right there. You can bless them with any stars of your choice. Okay? Because in every nonsense, there is always a sense. I thank my brother, the host who interviewed this woman, Buditi Afro, Buditi Hour Afro World, Afro Hour Radio. I greet you. Nice one. You understand? Well, I'm also tall right here. And I greet every one of you who always share our videos. May God bless you guys. You guys are the best, and you remain the best. Hey, are you boy? You need that glass, whether you got back, man. You know what I'm saying? Oh God, don't play. So, Nigeria versus Angoliaski, Angoliokoko. Oh God, somebody go hospital today. Nigeria, Angola. Who do you think will win? You have a ticket now. Yeah, have a ticket now. Don't win Nigeria, Angola. Then not by Mali. Mali to win who? Nigeria to win who? Nigeria to draw, Nigeria to win full time boy or what? Why I fear now someone was saying. Wa gbọ́n láti ẹnu, wa go make na near a few. The ticket now, if you're on your dash. Wa fi correct score many of your game. The ticket now, if you're near on your dash. You can't feel enough. One not going with ticket now. The ticket if you're the mom for. Yeah, come over. Eh? Okay, Nigeria. Okay. When Nigeria 2, Angola 1. Okay, 2-0, Nigeria. Okay, Nigeria win, Nigeria win 2-0. Correct score one. Didn't mean handle one. What's the Morocco? Angola has scored Nigeria. One, Angola, young solid is breaking defense in Nigeria. Angola, I think, breaking in defense Nigeria, you always strong. Give me correct score. Ah, score. Osimhen abi Lookman or Lookyansh. Lookman, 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 Look. Yeah, fake game. Nigeria 2, Angola 1. Okay. We tell you correct score there. Correct score there. There you go, be afian. Yeah, why don't you want to have your live video? Yeah, don't book by laptop in one day. Nigeria 1, Angola 0. You might believe in Nigeria one, my guy. Nigeria two, they gave me take clear over 3.5. They don't want to get over 3.5. Or take clear. Over 2.5, it will see. Over 2.5. If you over 2.5. Over 2.5. No other one worry. Any other one. But this Nigeria 3, Nigeria 2, Angola 1. Huh? Okay, yeah, over 2.5. Over 2.5, you know. 3 go to play. Look, let's see, look down. 6 o'clock. We'll go down 6 o'clock. It's next to 5. Okay. That one upside down. But if Nigeria to win. Nobody play draw. Nobody play draw. Both team to, yeah, go go. Play a go go, both team to score or 2.5. That go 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 clear. That go go see the score. Nigeria fit just knack them 3-0. Nigeria dey craze reach. They say, you know, the game they love na fee or he love. I say no one like you know what glass no one Nigeria to win. 'Cause you know Nigeria You know, e give me one go see and deliver. No matter ya fear. Do give me no free ticket in now. Give me no free is 1.10 odd of fear. Straight 2 odd now allow steady. 2 odd now allow. Yan ni Mali ale le, yan ni straight win, yan ni wa confirm yan gba. Senegal. Na dey win or draw. Full time win or draw. Senegal. Senegal to win or draw. Senegal na gbe. Na gbe 1-1. Côte d'Ivoire na gbe yan for penalty. One na hara yo. But those to win or draw, those na gbe 1-0, na hara yo. Benfica to win. Sporting to win, na dey yo. These stupid young PSV of 50 ticket now. Yan na gbe 1-1. Roma to win. Galatasaray to win. Fenerbahce to win. Turkey League. Lokolegi, look, all right, my people, I greet you all with better stuff right there. I will see you guys later. And after the match, we dey come back. After the match, you go join me for Hey, boy, oh. Baba with the Smile Talk Show. Why, Sally Gang Gang. Okay, Moscow. Moscow. Hey, boy, oh. Story where you get me. Story where, oh, what you mean? No, stop. I thought you view you, but what you mean? Your story is a life story. You understand? It's about Moscow. A story Moscow or affect him and boom. Story Moscow rough igbe. Story Moscow got affect every party, but every chairman dem, all those bros, senior man dem. You understand? All those chairman, you understand? This guy, one this guy in Europe, in Spain, in Madrid, the Baviera at all. You understand? Palma de Mallorca, ayo, and this guy. You understand? They know three song. Wa fi pe ayo wa wo. Martians, Oseke, be. If una wan hear story wey don happen years back for abroad, wey we never come abroad. Yeah, I trust my daddy. Wa dey go down. I will dey wait here. Open leg, open leg, open leg. Ozeri, awo eri ya gbine. Ozeri ya do ne de de. Wa do down. A group of Madam Oso. No. Old school man, old school tell wey you spend money for man. At the end, all of them don frustrate for abroad now. You know, you go there. When I come hear story, you go hear story, you go run. Don't play. I greet you now, but that's not what right there. I go met where. Otherwise, I tell you, we are doing. But now, bye bye for now.